Is mion Gaeltacht éon scéim seo, mar tá feith ceathairmach léinn ina gcónaí a marachtáil le chéile in éon teach amháin ar campus. Tá siad ag úsáid a Teanga de Loas Tithe, agus tá siad ag eagrú imeachtaí agus ócáidaí de phobal iomlán na hOllscoile. Bhíonn cuairteoirí isteachas amach ag teach agus bíonn micléin eile a freastal ar imeachtaí ar campus tríomhán na Gaeilge. Cuidín teach na Gaeilge le cuidas na micléine is cumasaí sa tír a bhealach chun na hOllscoile. Agus rainan siad an cultúr, an tradiisiún agus an teanga ar na micléin idirnáisiúnta hagan chun na hOllscoile freisin. Agus sa chuí sin is féidir an teanga a leathnú ar fud a campus go hánéfachtach. Tá si go hálann bheith an Gaeilge úsáid go léithúil. An timpeall campus is muidna ag léir le chéile as Gaeilge tagan daoine suas thugann bhí le si go hálann sibh sé clóstal ag léir as Gaeilge. Tá cúpla focail agam agus denan daoine iarach, fiúmanóil Gaeilge lífach denan siad iarachta, agus sin go hálann é sin a eáil. Fáibháin is tóchas tíir seo ná go bhfuil sé cinálín Dakar ar siúd a haithníonn an Gaeilge lo, cruinál suas lena gcuid Gaeilge, agus tócha go dtugann teach na Gaeilge deis do chuoine sin dhéanamh. Tá teach na Gaeilge ag comhbrú hena féin le scéimeanna in Ollscoil Rúnéidean agus in Ollscoil Glasgow le cainteoirí Gaeilge, agus is dóilm go bhfuil annach chuid le foghlaim trí smaointí malartó agus dúirí teagháil sin a chothú idir na micléin. Háisí sinne a gúpa le UCD a bheis an na 2009, agus amachchas aránsaach sin stéach sinne taine Gaeilge an an glasachu I chiad scéime ga léhéit an an alapa, agus fan nuair sin haisiad an dú agus dúmschaigh ba UCD agus ar tóir taichgain sanna próiseacht acinne an an alapa. Svír helam a bhí feich cin dé chotir a sochsahat min chana nachge, sa mis mynach go bhfuil a tóirst tóir taichgaine a bhí in an rút na haisiine dul gachaí a galpa. Na smá na rútsa bí éile chanin gohfuileat iad an misnechaich is dreigaibh tiileach bh bhí cúpa le UCD. Tá choláach bud gaibh a bhí feicin áicrí éile a cleachcha go chána nachcha I dhéanamh futan úre leis a chána nachcha, agus gon teicús a bí ha as an tiileach a galpa le spiúnach as úre gan na chána nachcha. Teach na Gaeilge antáhachtach is síl na hOllscoilin seo. Gol siad san ag feimniú mar ambassador Teanga an seo ar an Ollscoil. Agus níos móna sin nuair a agan siad an Ollscoil, nuair atá siad caiilethe mar trédlíonna, doctorí, innealtóirí, altarí. Bíonn siad an sin amhaoi sa phobal mar ambassador Teanga freisin. So tá leanúnas a gceist a tá táhachtach go maithreamsa.